ange 20,000 usijiri bwemerongo ibere ni gegenderete kwene kuna balimu abunguri kubare nande bachikogenda asiskero eride kokora amirobelio nde ebo yoni ndoche na magiga ye senate ko mokonya gose ko mokonya ko mokonyo yoko mokonyi bo mugavana we county ya Siaya William Modol ni obono ekerobereti buna liberali tindi nabura chikwene kiu ase ebunge ye county yo ya Siaya anne ekagati yaba MCA korwase county iyo ya Siaya bakarode abuna eba ekwerende bakarode abuna na senate nigo yaba korrabobe ekeroba baseberete buna oduoli nkwa lenge isiko kubatikana na barambaro jina nigo abwate ama mocho ibarode na bagende isiko kerongande nindo jina sensemeli ya mangana coffee mirubinende de kobe kwa kone kibina ikawa ngura nerere obosera bwaye gose gotwara chinguru kuna matuko amayo nyiru no murayi mokonyi murayi bwenseri katika shawa manne karaenda sensemeli ya centro mbara na mirubingo bekwere reforms chibekwe ase sector ya mangana yekawa eriko imokereri birenge bibigoro apare mkonyo baumire mono batena chikateli nchiarenga kwene kuna nigo chiko were ni maiga akorinde serikali nigo bono etakete kobeke mirubiri yoko kora reforms sensemo ya ekawa yinarino chumwanju muri agenda teka korekana kunena mange niziko nyora sensemo ya magaseti ekerongo chikote byama kunende nena kwali ndikia ndiko mgote na bono swa ime yumurubiri bwensakia bono mambia atuchaka monae na ntokore amo nae sara na endete ni mirobeli ya nkalia ekero endete kwenye korobeli na kiumungi na cheni barongo akwenwa uyuner mamu abasara igobono dende mba endete mirobeli na bali basiri abamu abo bali bote mirobeli tko lialero na nkyo toko basabera Nyasaye ababwere nande awatie nguvu ngakie yeke boke kerro nigo Nyasaye toko basabera na ababwere bonsi bali babwato bokongose bali basireti abamu abo nonjini seti yango yane alikura senseme ya metengero yoko ya niguritikuli yangyo na njingo tobe ngora yane wechia sensemeli ya osea mate ya kenyoni kere yango yane iraire sensemelia ayo na alingo teana bono lindi tiga toroni na Nyasaye ngakia utubwera osi ikiagera nere omubui oito ngento okoro manjumuriria ngote nekero waso ya senseme ya Facebook wali like, comment and share beke dole kiao o commenti nande wereri abamino bamanye na yayo muroberi wensakia tuanyo chakira bono ositwayo sioriri bono mambe kerenga yeto kyo muroberi oyo nogo sioriri tukulia osinogo chakiri tukulia ikyagera litukulia oli chake liri matakataka nande likwera liri matakataka korende ligo chaka lire buya nigo lira runde lirunde iga liere lirebuya nanjini ngontaketena no kwabuka matakataka no kwabuka kogejiri no kwabuka kubatu buruire no kwabuka kwe ulingana kete liya goito moyo no kwabuka kwanyorana ya no nebintu kwarobereti na bya trubanire bado no bwato gosemerina ya Nyasaye kori na Nyasaye na bakonyorana ogosukiri gochibosyo asemambi yaboni genda tutumira uchumbe yao goikande nyesome ase injira ya bene chitimu jane chonzi nimbade timu abana kosa team following team chini ya machi na team diaspora ekero ngoganya chuchumbe cheno nyakero wito ekero asensemeli ya diaspora Kennedy Gisemba tinda korra matukabera tatu iga nande ndura chenjibo nyakero igobono lende ningane dio chumbe yao na yo nyitume asemambi ya boni goja sistri gonde bwensi undigeretie usishabikia mashabikiane toma uchumbe yao ototebina ki oendete kotobwatia semambi yabone pado na bakonde nga kyoro chebirengo byobogi mabigendete isika bunga kibendete kogosuguma uruji no muraibwense na beka esei finance piri bono yabere richiko bone ngento ketikarte na aba Kenya banyare bakobwatia bunangaki emirobeli bekire ekaratoro jina mabwasi miro moja bado bane kusingira bakobole abakori mirombe serikali abunsivo sabantuna banyare bago ipoikote mangana yo wakane bango ana mangana yo kuigwira mangana finance piri ayuna araga ndete korekana ime na isiko ya Gusii ochitim jana chonse toma uchumbe ya ino
nyenyore engineer Vincent Maina ni maite na nombwade ko asense meri abo sanza PH ikiongozi vanionse ni maite nombwade yobesho beshae ni maite na bono wasoire ime yumuro Dominic Nyabuto ni maite na bono wasoire ime yumuro beli ekemi Sofi Motangi ni maite na bono wasoire ime yumuro be kurujinsa majinyanya ngongo kaide ni message yao gendrete kunya ko kombosi erinde engikere a studio simeni atude kurujinsa majinyanya masuzi enye makorodo na ni maite na bono wasoire ime yumuro beli Ensakia bono mami mwaka Jackson Makori osinde na ni maite na bono wasoire ime yumuro beli nindo jina nae wasoire ime yumurobelio ono soa ime yumurobeli Dena Eric Barasa na ni metera bano wasoire ime yumurobeli Felisa Nyanjama ni metera inua mashabiki alimogotanga na komi njolirimi kabisa na omore ime yumurobelio ekero na nje ngende tokonya konya SMS yeno njisome semambi ya abone tukatubotera na twenda kina na kili tukeri tukori sukia na ndeto suke gochibo sokeli este ni metera kujisa majiri jao basi nyambaterere abungati ya mashabiki ane ali atari komocha na ino mashabiki ya tingo wasoma mbakore ekianja ko basoma na bongo basoma litukuri makefa akorisa mocha gesima na ningoroje ime yumurobelio nimbade dismasio kinyi kestonjali Thomas Saboke dismasio kinyi na motebire kestonjali na nimetena no ime yumurobelio nimbade Dr. Nyasimi korisa majiri chanyanjo nimetena bono wasoire ime yumurobelio lituko li Alhamisi li yajinya saa tuanchere korora nande koba ime yumurobeka no jana jigejira kai 15 ase chinsa ikomi ina ibere chia abono mambia igoma jumurere genda ko mbwate genda utumera SMS yao ekarango tebne ne on this TV bonsumu shouta ne to ko batara ne ko rwa sense meli ende ye studio kera kore gina mali ogine chibicha gocheire asenchera yabe na bontenga kyochiroje na kyanda to ko bwate ko rusikabu nga kirio yori wede na egwa to SMS yao gocha studio na nyenyora asenchera yabe tingo ba ko nyurina kerongote botambe na tukunyara kubuguli TV yao ekeroso ko nyumba mwao egento korangirina bono ko genda sensemo yemitandao rwajira sensemo yemitandao kwa mbwati alia Facebook kwa nyora Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube kwa nyora Ndizi TV News okonya chingaki no go to tweet @Ndizi TV News boye karengera likiao karakyo ulio kolika SMS ose mesmes inambanira ase screen ya yurabo abana konde bari mbaro jabanya rabye kore na bongo mention nigere 0792 192 834 ine ri namba yaito ase studio gutoma uchumbe yao onanyenyora asinjira ya abene asimambi yabo niruje SMS yino mwandeta konya gochi gochitoma gocha ase studio ngo ikajira chinga kingo chisoma asinjira ya abene kore ndegenda gochitoma ase mambi ya boniga ninjiroje gogisomande mwanjumurire kero ngutogendete gosuka gochibosyo kulinde tutaraenda gochibosiyake ngokwira nda yebiro ekano jina chia jana jigide ke kombinesa no ibira semambi yaboniga tunyarigererie ekero nganyete chi SMS ya koguga kinja wisoma njisome aseribo erimo aseri tuko liarero tindi gokwira se Biblia kulinde tukuregoro onyorena na koirete ase Biblia rekero twasomete Luka 16 au jagire kumina kiandali ekatonyore dena omuntu monda na lengorro ekaro balenge no mosabirasaras ingwa igwetu mwana oli mno lenge kakotebi korona atuanjo monda akoro komonte ekaro monda akoro komonto ikopano gukora amali gotubwa difali ugete ekiaro mondo yo ntotebirie tari aye negotwatete ubuna nigarenge omonto omonda kondera sarasiere na debirina omosabirasaro eina gotebeti aburi tukuregoro ekaro twari kurigirina nerebuya okora amaya ekero ole moyo kero wakure otindegwe maya ya utakoreka konde kero oranya kora maya na akoreka ba kwenyoro kera bantu ba tonyorete ba koreta maya ekero ba sidi obogima bwabo pakaboniga to ba inyorete igo nere biyana inkyore nyorerwe ekero kwarure ase oboikobo obwense biyamno manjumore karanda de ko koira igoro nkosenga yebiro ni maite na boranyone gente kino kemanyete ekorende ni gona ta gora komenta omoyo igoro ye kiongo Gusii Eagles ekero iguru ye kiongo omede kiongo nege ekingaini sana ngona no takire ko ba ekio no te ko be igo ekiongo oikobe kiongo ekero kwa bere kiongo na bogusuka gojibosi bono ekiongege nkibwate bintange bitano nomo
ekike principles chae gose bintu birike gotumeka kwene kibuna na kero kyo kia wede na kero kinenyoni lakini kero kyo gotumeka chi principle gisano nebero se bintu bitano na kemo ni oge kwebeka kiaba etabauti koru ase ebintu binde iwana na kinata kanda go debi manju morero na ekiongo ni okego furaha ya roni gose ni okego ruka gioka kero kia kenye na ngeko ruka in high altitudes igo kiongo ngerigo iruka nebigongoru ngerigo iruka namaruma ngerigo iruka na nyoni chinde jonsi lakini kolende ni okego iruka kero kigioka ekenyene ngerigo iruka na nyoni chinde jonsi igo ngigemire dina goikanaye okore mirimo yao ayebie ko monyene osteya way meta bantu baroko nyoro okobana barabo babwade narrow minded babwade minded people bali batete go koye inse kabisa bali batete to nyara koiruka go jigoro igo bono ne okelete ko babune ekiongo ni oge koiruka kero kigioke kenyene kuna gete koiruka ni gogera iruke ne biongo binde lakini oge koiruka hande igoro limete kiongo ngeri girebuku ninjenga tebi buku ye kiongo egioke igirena ege kwenda gioka giatira gioka nande kero ngeri kobeke company eri tagete go kiyeri igo bono majubere ningi ekero tagete kobe kiongo kabe orio gokore mirimo yao biega nande okorigere na totara ni company eri etagete go turungani go se okoyeria eri ego etete gokwira ni maega ekantu giakabere ngeri na ekiongege nigo kibwate vision ere accurate vision yani kero kiarengere na vision ya engeria amarorae nigo arenge devotion ande marorae tariko bakando nigo kirigere dina gochibosio nigo kibwate ability yogo focus keregendo are kerechi kilomita isana igo majumuri ntagetobe kiongo origereri chi kilomita more than chi kilomita isana ngwarana abantu bari bajikora igendo geriya Titanic nigo kere inse chi 4 kilometers bara bakarigena na bagendo ketora tukeru story na nsiri ke yarenga sensema Titanic lakini mbasi yo mabwabo kero bari kubwadendo geri bone kiongege nigo kibwate accurate vision yani kikerenga tendo ke okora nigo ke okora nomo kyoye tanto debana nigo kibwate ability of focus egendo aseme 5 kilometers ngeri na no matter any obstacles was getting against kerage tange ekionge kegero ngeri ko tangika ekero gia focus runa iga halingo iga kende ngiyo kerage tange obstacle endete iyo era tware kogetanga igo ningi ngote mwanju moreria oikotware vision okorigere go chibosio ne bane mechando neroro obstacles njiroro tware vision yao ya more than 5 kilometers doske bosio ekiongege ngeri kori bintu bikwete ege kori fresh ekiongege ngenga nyangau ekiongege ngenga kende gyonze ngenga gendo kende gyonze bune nyangau era nyore misogo eri korende ekiongege ni oge kori ebintu bire fresh dado manju mare nombo adete igo kabe kyo ege kori ebintu bire fresh ninki yoto de bigaiga inki to soma kurwari goro ya fresh tingo tena ayode mtu very fresh kiano ne jinsa kana banya nguye gete igoro tino tena bono jiti lakini ningi ekere kyo to de unani goge kuri ndo very fresh iboni gemine di intwe ukato focus gositorigereri ebintu bire bosio ntorigereri amangana magega mate kere kyo ngeri gento ge kwete igone gento kere magega igo nelina torigereri bosio to focus egento korokana success twebe ebintu biri byamagega torigereri bosio nari torakonge amangana ari arama egostokonge egostokore mechanderi ntorigereri magega ekiongo ngeri korigendo gekwete ihongeri korigeri magega igigiri dibos kerenge na kinkorosi gendo ngakinkonyora endagere fresh iwo mwanchumorera ingo ekiongo ngemanyeti magega igokero kiegerigeri dibos ngekwenda ribasi igobono goikobe kiongo eigo otari kori ebintu biri byamaga onyore buna Joshua nangoserete onyore buna okiambe na nyorete yani nigo na muntu gete nangoserete obwatetobo kiongo nge bwatetobo ne kiongege nigo go fry haya igora na gotebia esegeta ikerwe no ndebwe kene giyo kende ngiyo ayebone kero chaire imoki birengo bya big standard yao mondo da go igera
to babuna yani okunya gwerera ayimo standards ya ubune kiongo obe iguraria onde yo orago chegi aybono kumekana na ebiekore egwasko jigo ekerongo minyoka ka sezebiro ekiongeke nigo kiongo nigo yanjide storm ngiyanjide melindo sana ekere kiongo ngiyanjide melindo ekeko goka ekere go melindo yajire ekerinde kini okegotama nigo kekoiruka kiagenda igoro mono sana ekere melindo yajire ne igo ekere melindo yajire igo bona ebogimabo ngutwara tore melindo emelindo yagokonya kumanya opportunity ya onereri igeto take ekere kiongege kiagokire ne melindo yo egekoira na igoro kiebanga gia focus gia twale vision igo nayo mwanju morere kerore kiongo storm njiroro storm edigeche erinde naye bwe erobereri kango minyokake ekiongo eigeye nandi nigego prepare asamangana a training ekarori ngo kerusi gose kerusi amarionya none kero keiboira abana baye usa ebige amage itogoroga amagaya ngo kya batureni kya baira segete moneto gotebuna kubaira sare alship kya ire kya baira kya babwatoka abo barakense lakini mbari goja bagwa abokera nabokera agunse kero kira abana bari bakya barusimba bakye Rusia igobono rende na nerina kim nkianje tibindo kero kewe train nkianje tekoremereria na gotwara na gwetera amakong bono muntu bama okorega bune kere kiongo gego giro gold amarionyaye nigakoba week lakini rende ngeriko ba week kero kyo ngote makere sana igona mwanju murere nerina tinda dinkwa na mange occasionally baranyona n'ubwate mejando gidi bono kabebu ne kiongo focus emirimo yao edureni abye komonyene remereri merindo kegocha gokere merinderi ekyagera nerira gokonye overcome nande oskego jibos irukira igoro ayo muntu nago chaya sukago chigoro kero kwasukire igoro bono nariyo gwakoborombo bwao buna focus gayogoika ende oskego jibos tikoba igotu gentukete kokona bono gwachandegire aiturigo focus bono asimambia boniga inagotebina tigatobe ekiongo ekyo kego fry igoro aningere fry na nyoni jinde jones kero kimunra bara tena nigo etengete kolende ni focus ya obugate kabisa ekiato tena nabora associate n'abantu bande lakini barabwe bakonya koye binera bakonya batedo koira ninse kabisa ogunse nande baseke umetekera mwanya banta koye iri mwanju moreria akorusiri asigete ogerire mpaka nawe kwatigire miremo nande niga goseka erigasi ya no goseka erigasi ya no gukwana bubena toroji mabona Rorabunale sigwizi, rorabunale, beire, yani nando jako goseka. Inkingo ko debi manju murire boni. Focus nande kore mto biao, biribira go ski go chibosyo. Ndoje jaragire, ndoje jaminyo kirake jide kagaige kero to kwane na ayu na yebiro, kato tebana kabe ekeongo. Focus rigere go chibosyo, prepare erende nande manyanga ki focus 4 kilometers 5 kilometers yao ende oskego chibosyo ya bantu bako chaita sekinyorabwo omonta godana haya oyo njimbo tabwa tikenda ra kwa no ina sinarumede otaye guliba go kwane oiko padana haya nkyo ya kwana oitabwa tikenda kwana tokole haya bantu nabako chayo takwaliba kabebu ne kyongo focus izugeri makroja konyoro ko okwamu mabono ko kwana kabisa wedwa na nyomba nchayo mboka enyombeli chaire monta chaede na beuka yaboka iho mwanju muri tikato focus mondo nago chaya bono ligereria ngakioska go chibosyo igo bono tikato kwa moyo na koiro moyo bina ligere bosyo na ande kabe ekiongo ekerogo suka gochibosyo mbia mono ekerondo jibono ngo ikana ayina yebiro na kole irabu na ntonyora ne mambie asense mo yebiro korine tigangirane asesi miga ganda asoma SMS yeno ibirisato asabari bono bwa soireme yomuroberio pwensa kyali tukeri ili Alhamisi karondi gere tiga iganindo jina Dominic Nyabuto hawde na soireme yomuroberio mwalimu Dominic Korwa Keumbu amasago Pez sorry Mark me present
Yobesho besha then watching you live. Yobeshinero ya then kwa show kama kawa no alime yomoroberio edwini mwenga then korwa Kajiado present watching live Brighton Veni Morango rujinsa mojiri chaisiri Nairobi then tuko pamoja. Didi keruba then kemto no na tuko pamoja aendete kutoboa dot kemto korwa data dotis hideout Kisii Nyamira Counties ode ano alime yomoroberio asebambi yabone genda kutuma SMS yao on tabinga goto ngakyombo adedi tekemiso motangi atome SMS ya Dolphin Morango likani maitebo Jovre Monene ngaitenere ngoli ikade nimbate mongina tabian no alime yomoroberio SMS Johnson njiganyete didi kerubo na ningoroche goringanyete SMS chido asemambi ya abone genda ukitoma gocha studio karango gisoma njebuna yagure ase studio gasiane nje no gisoma no wakombosi yacha ase studio mimi kazi yangu ni kuisoma buna enjerende ya ere nilo jega Dolphin Morango na good morning Brighton and Joshua. I thank God for the love and the blessings he has given us to see as another beautiful day. I am locked in watching you live and listening until the end. Have a busy day and be blessed always. Nere Dolphin yoterena ni gatorigereti na gototegerera. Ili tukiro ntwanya rebno tabauti neroro yo koligerio mondo na gotamotegerera. Tukonyorana mbuya omo watch nako motegerera. Anena koligerio mondo made no yana ngote abare koligerio diali korrande na no ne bikobya otegete ko ngaina. Igotarigerio mondo tukuma usengo ko ngaina go sinigate ko debi ekene. Innocent Yagaya then I'm making a lot of sense, Mr. Brighton. Yes, sana. Ada rende na enkwana yetu yebiro nige komekyo bo semi kabisa sense. Asimambi yaboniga. Yuni yule mmoja out there watching live. Daktari Neliochoki Koro Itebo City Kisii County niko ndani tunde in. Yuni yule mmoja ano alime yumurobero tena team diaspora no balime yumurobero asimambi ya aboniga. Yenanye soma Walter Rioba how they are watching live online from Nairobi Embakasi niko ndani kama kawaida. Yo genda kutumaje SMS chino mwanjumali asema mbia boniga injiga siane no isoma. Kabe kiongo toba nyoni etali koligereria. Sign ya nyora agote bano alime yumurobira tena sign ya nyora from Bogitazu Winchema kwa Pastor Gilbert Onyango Christopher wa Nyamage Daniel Bosire Samuel Oyego William Mekenye John Obiri Mama Stengo David Wakyoga na walimu wote wa Greo Bia na walimu wa Bogita wote amewasalimia amewaambia kwamba toso ime yumroberio asenjera ya abene mbiyama na siya baliba ndatu tomaji SMS yeno yenda uchitoma asemambia abone njengo chisomani kolende tenda goikia sezemo ya Safaricom turalirina amangana agomoka na go monthly yo ne muroberio oretwe ne company ya Safaricom for you elinde bwebwere ebiewa awao kirali tuko kirenga kirensa Aige ndokora ngiriyo kwenda abwa sesimi yao binabate tabuna o dayo star 544 ozogende ase hub ya Safaricom my Safaricom hub elinde obwati unabagwiritiga ogore buy go monthly bundles endo my kwanya review ao onabogo spin yali bwebwere byewa ao naboko bati procedure imina bagate abati abo ibono murobere kurukuna go moka na go monthly oradino ne company ya Safaricom for you umubuyo manene ni gachukubwere milioni yamo mwanjubore milioni taligendo geke aya bane kibakari kurira bono obugima bwa kongere nabo kwendalia orodendinga kiyo konyora milioni yao kerwa nyore nabeko konyore bintu birioganetie muchandoli wederete milioni nabeko konyare gukweruseria obotako mete milioni nabeko konya bweruseria obotaka kabisa mwanjumurira yobane ndokora genda bosense ya Safaricom dial 544 oseo ende ase happy ya Safaricom murabiro kurugana go moka na go monthly so spin and win 1 million Kenya shillings. Ngono na otebiri yenda sense meyo ya Safaricom na ebwebwere ebyewa awo boyge kromo buya chukwebwere milioni yamo
ekero mwerio bumutinya yundo jina raenda gukorekana sinze Merias welcome igo gendera kwibwira mwanchumurire ebyewa nindo chigaiga lidi nyaboka othe anwalime yumurobire Ensakia mambo yote Brighton obosemyo otwano buyakire mambia nigo boika bwatu saseri nande nigo boika bwatu gokia kira emambia mbiamana igo gendera gutobwatia asemambi ya aboniga nindo chigaiga nara othe na morning Brighton and Joshua indeed our God is faithful. He has allowed us to wake up this morning. Ukweli kuna watu in our lives who totally want to see you fall. We need to be like a kiongo for sure, walking away from on resolution. As a person, you need to have personal goals. Asante kwa lesson nzuri. Lovely day ahead. Abana ba Mintoko Rwanyango Junction were represented. So vi akomenda dana abantu mbale barabata gete korona kugupi bina kwabate gari onye onipi bina kwabato bolemo onipi bina kwabate kende onipi bina kwarenge meremo otige meremo ekiara mwanya bando erani gabwate nyanda mwamu yoka timetinga ino katimetinga yo Gusii arusiti nyanda mwamu ye ingende kunya konye kore study ekero monda bwate nyanda mwamu yani monda ko geche tobuzaigo omondo akoroje hani takoroje bina mondo bosaigo tu yani kwa kumina wa bon mondo bosaigo tu no mobori eriso nyako gejerete teyo nan teyo bi yani eno naboko mugorana nane ndagera boko mugorana nane cha yani kini yako gejete bosa biabu omondo agosugiro bebe yani bona ebindo yani mondo ako gejete bosa bona ense yama ko bana rende nagi togotigo boki mabuka bochanda abantu uchumie chanda abantu ingiko chande mwanya bantu ayena ni goga jeto mondo busaigo tori kumukwani tori gokora gende ayeno orabu umuntu mpaka kwa bwana nonyu muntu na bantu umuntu samenyete yani umuntu na agenda kibara uikabunge agirinse nera yani muntu takwegene dina kingo diga muntu ngo charare mwane ngo nyibera none sukali usingo korare gende gyo umuntu na asoka na usene no ne duka rende iranga wekabe kekebuli egerana abantu mbege naini esebono yaikire mangana makongu sana mwanjumire kana takatwenda sense merende studio Joshua rakora emirimo ebere tatu yomna manyede ndito kwirana ningote dosuka ujubusi yorena makasete na ro asimambia boniga kazo jigorina nali airoberto asimambia kurende nyorana no artora sense mitanda Facebook nyore Ndizi TV News digital we sense ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News onya chingagi to tweet at Ndizi TV News by karekera kyao kenda kutoma gwetera se number era se skin ya yura 0792192834 ine number ito ase studio asimambi yabone kenda kutoma sema sino ninjiroje konde nikirudi kutoka kwa studio kwa sense meni studio ningendere kujisoma asimambi ya aboni biyamona fen ningoroje no lime yumurobiri Joshua akas kwako endegi ngwirana amanyiko endra nije SMS arafu karanguchikubaira sense mo ya magaseti. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii omulirya bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubuncholia bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligirya kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya World Fit Health Center ije gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia.
so ekero omuntu agochese nyagitari yaito ntuto make sure nga tuapimira omurwaire buya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition no bondo bonke. So nakito kero umuntu akiro bisito to make sure nga twamu device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi twamanya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Rumba. Hey weekend yetabwa tumuru bilurumba. Tari weekend abantu bonse piko tebinga generation na mbemo eshoe mu kabisa eshoe ya rumba kitoko mana tambe Yesu baba kataye na niye mashapate basalela baba kasete iyo kumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange mwekevi wayo na manyomo na muzikio agalo tukutuara chipanda au tuabina rumba okuri miziki ya kala na okuri miziki ya mebo ijisukuru Oriyo rumba, chilingala, chizilizopendwa, tuwabugichi ohangla, tuwabugie mesiki yonsi eli yakare, mono ye chinga kichidi mesiki buneli yabo Franco Luambo Makiadi. Oine tomanyete mono orenge omosacha, ase abali bachage tumusiki rumba, no tuwa manya kurugagu, abantu buna babo tabule, buna Kenya babo Daudi Kabaka, emesikie menge miansu, mesikie kelero ya rumba, na kweli ngala, na kweli pen yuspebyo kurukubulitosa ya rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tuwezi kumocha kwa batemwezi pi inyorangani kulia Jumamosi chiza nisa nebenenusu totiria mabelera tokina mabelera kila lito rumba imeya Ndizi TV kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu
bw'omu Gusii. Mbia mono mwanchu muri Ndizi TV Canada kabai meyu murubari Ensakia bona mambia ekaro tware ngasi ndrinde ntanga twakara otwasio ririte ngona ne bono twere ndasi ndunire yakabere iri ntangani twara akora check yakego twara kwira sensemo yebiro ebo nandi twere ndasi sensemo yende yakabere kurinde ningongo ningenjiko ndira gosoma SMS chino se mambi ya aboniga karongende karondo yumende de gituma kurinde ndara kwira roti angote bigoro ye baby ribana mpesa business number beka 888090 abuma ko beka lenda amount name yemo business account name Ndizi egaro jakirali libana mpesa bako dena business number 888 yani minedi 888090 karo kwa bekirigo bako the amount name yemo account name Ndizi karo kwa bekirire ndego bono rende tuzande asemambi yabone chintunda chinyingo kobeka najio kuirira ko bumubui asemambi yabona ngo dena bono emi ina kobwate 1000 kama uko na 1000 ni goye sprint bono kobeka chintunda ikomi obeke emia ntangani yakabere yatatu yakana yatana yatana nomo yatana gambaka ikomi ine kerobwate riwe kyaro sikobekeri bulimo abera abarubunemia igobone draw yanike ochokorwalia yabararimo lakini konde karoye sprint tiga kabisa na boko nyora na bono na boko chiko bumubui asemambi yaboni onyore 10000 nilo jifikito mono kutoka Nairobi West tukuba moja no alimi yomurubiri gwota lioba nilisoma hii lakini wade wanande no alimi yomurubiri otobwadi biashara kurwa sense meli ya Nairobi embakazi biashara sebani mandeta kwa ime yomurubiri Ensakia bono mambia litiko ni Alhamisi ligia chitariki imerongebere na kianda igoli tukoli angyo kokunta toro motienyo yo mutinyo kunyo wakatore inse mutinyo yo ugatano motoso mutinyo komina kabere mutinyo ugatano na kabere oyibono toganyete 77 baita bakenya bangamane baganyete 77 eli obomobwasi muro moja wa Kenya batangasa litukirana libawo chikuru announcement yenene 77 kale tare kale ichuma igobona bakembaganye ndoganyere torena nandi ngakyo mbwasi muro moja ningi bawo chikokwana sintinya boke ningoroje ode ano olimi yumuroberio asimambi ya aboniga Peter Nyajuaya na ningoroje ode na Brighton bwakire engwanire Joshua se studio modaino otorimi yumuroberio Ensakia nero twanje detokorigeria toma yosoka oji aseke bago kiago biemono abantu mutara ndaseke bago abugura tubwati yake kwa manga kiendete nina magodina oso asense moye simiao nere kokonye kwa manga ngikegendete ase jiro daraja 2 nara bante krona chega nara anto basoiro ijiro kine jiro ne kanyige take kubatikana na besenjio buya jigo security obana banto ne jiro ebakete ake lakini ndiko kura ikokore biashara bire bitadoiga anabakonyona rende kwanyora ile sabuni egende cha msingo meteka eno ni merime tokora no bonjere tokora ni gotokora tonyore ebese oso ruenyi ruri rende ora tumege ngakeri ore ase ense yakiro muntu nabwate birengo bya ruenyi naro okonyora oke konyora kwegatwa no konyora kwigoro na naro obwate tu ere najibwate kira jingagi lakini ndego ikatwe tometwensi torore na ki tosuka gochi bosio biemono machumure karanda to kombwati asemambi yabona kwena kuna na kole de rumoroberi asenjera yabene pone nataka nkuira sense moya magaseti yeri tuko liarero ekano tuko chakire gaseti ya Daily Nation yimredo na ba Kenya bange ni gobono yaro kanabuna ni gobakare komoja gwakana Eron nere ba abantu baho kabesa kuruchi bengi usibaka beza kurwase byombe awo usibaka besia abantu bali bakwenana lakini bano yarokana na ba Kenya bange ni gobakare komoja gwakana chibese jugo se Jiron gochia se byombe awo utagwa some na bugwa some rona ingi yekwirira ba Kenya bono patali kwekana eroni eyo aso ine redikirina mo Kenyans fail to pay back loans ekano kutigara abo ase beje ya Daily Nation beje ntangani igemrekdena bono kyombegeri yokoli kaba alimu gwetera serikali bono kyara libuna yokera chikoli ka aba alimu chiribu chimi baba alimu chiribu emeron kebere 20000 asense ya Kenya yeboni gera chokini namba goika 56000
ibona ba serikali ya Kenya Kwanza yarikire inse yo mwaka oyo makorengana no mutene usomanya kirogo bwe kiombekeri gyo kolikaba gya Teacher Service Commission Jamrek Muturi ni ganyarika kwa na yuri tukero ya sensemo ya Mombasa as conference ya Sheikh Alif bin Shade Hall asi county Mombasa ne karekeranite ase umuyiga osomusangano bwa balimu banne bwe school je secondary oyogende senseme ikorengana mutuni ngadere ne serikali nikobona ya begre 4.6 billion ejira ya begre nsema sokolika balimu abaya abo 1 billion nigo ya begre nsema eyo jikwera ngokiniere amangana promotions ngokini abali ba comment birogo promotions ngwa kubale chibes chabo 1.3 billion nige begre asensema ya capacity building na semo ya competence based curriculum oyo njambla kunyatika kwa na yo litukurego ekerekeranide asomo sangano bwa balimo banne be school oyo endeta se county ya Mombasa boigo asensemeri ya Siaya niyo ya mregere na bado William Odwoli oyo yo mokonyi bwo mugabana se county iyo niyo bora yarakana bado segia etera ekrobona ba MCA be kabansema ya MCA korwa se county iyo badena bono nigo baoji kwenda goikase Camero bono nigo ba bekire a petition as high court ekarwa ko tena bono ya betereri ekagambero gechi komo dekere osege chikumuralia Odwol buna omonto taisaini koba obis korengana baraboni ba momo jetibuna ya korengana baraboni go barochena nigo Odwol niga akorete mirimo yae maminja nelichi ko gotata keri koba obisi no nye senate ose senate special sitting committee ya investigate na konyona na ertabu ati imocho lindelions kuna ba msia baraboni go batena ya mbago jiko tegera na gwancha ningi king ose airane obisi boyo nindo cha sensemeye igoro ye tax ni gobono abobotani ba umurai bwense doktora muto nigori tukore banya de ba komocha umurai bo mobasimiuro moja Raila Odinga una nigata kete go sabotage usini kata kete turubania mangana uchumi ose economy asibadena ya serikali terigo jigo tiga gotegerera chitrade usiko tegerera okogosere mbali go tegerera okogosere akorwase obomo obwa ke obomo bwa simiuro moja korengana nomo oyo murai bwa banga sebunge kimani ichungwa nigadena yaya ekorekana buna simiuro moja wa Kenya nikobatagete eburaburu na gosalia ebinto byaba Kenya ayuno jena aramorikere asiga seti yo ya the gasidi ya Dead Nation bego nindo jena iga egendo kerkemorikede na iga no barojena ngaki okoro wa power cost IB ekyombe kimegede na independent power producers proposes nigo bonga na ababunga batana babere nigo batakere ba address issue iyo ekarbono nkigeta kere gose umurro choke achigurjo umurro jichikoke ekaraba Kenya bandete gochandika na uchumi tiangura sigo seti ya testana de manjumuri ya sebechi ntangani nigo boni murugena strangers in cabinet gurengana ne serikali ya Kenya Kwanza yarakana na aba bwata ni mbare bajuko swase cabinet ekaronyerubuna cabinet gurengana ne article 152 ye constitution ya Kenya ni yabuna cabinet yenze ya Kenya ni yekoba comprehensive ni yekorosiwa anomra ibwenze omokonyoye Anton General na abantu batari gwetani 14 14 batari inse ya 14 nande batari motan ose batari abange yemeronge bere na babere konende korengana na umurai bwense Dr. William Mutobono yerekana ambale bago jigosoa ase cabinet yeyo ntobwate gaiga UDA Secretary General Kirobas Marara tubwate David Ndi oyogo chair of Council of Economic Advisories Monica Juma oyole National Security na Harriet Chigai oyole Human Rights will now wani gobara jui garansa asi kare kyo ge cabinet e karabara jigo tuara cabinet gonyure na bono kumbarno mongo chikotoka abo igobone karabago ikarasuta maina ngoli bare chibese ngakibaho chikuri chibase ose bakuri chibase chabeji chiamangana ebiruge bibaire usibone karabako anda sense mo ye cabinet nanu kuchibara konyora allowances igobona yanyara kego abakenya ne banyara bakwebuli amaboli atabwati amachiu asio sidia testana nande noje nemurgede igoroga iga abuna omoswati oyomo oyo okareko bolia amali ato billion
estate ya oyo kabeire osenya gosira Simeon ya chai bono nigo nande abasaja bane banyarire bawe Ensakia baodena ya moswati oyo no murugiobo ekaro moswati yanete konya kurwanira mali kuruyo kabeire minister million Simeon ya chai kunande bono niga abasaja bane besogiri badena ya moswati oyo kilomotada nayo no murugione ayo general sebeche 10 na 10 nemo mangana makongsan boigo ebechi ya sebeche ndanga nemo rekdena kibono babwatani bomo bwa Kenya kwanza bamochiri bomo bwa Simiro moja bokura wanarera Murodinga bana Raila Odinga nigategete kuturbani ense ya Kenya boigo muri kwese tina rekdena bono abalemi bekemeli ye coffee goze ekawa nigo babwate ali bakwegokerekera kanabuna mangana ye chae ane mangana ye kawa ngura nirari obosera bwaye igo bona abalemi nigo babwate kiri bakwegokera nimero bali yabekirwe erajigo konya amangana awasezemeyo ye kawa ebeji ya gatatu neri murekede na bono beji ya gatatu kana go irime bono mwanju muri gaseti ya The Standard neri murekede na bono serikali nigo ya debire buna ose mawasiri bweji semi Ezekiel majo niga wana deruna serikali gebete enbin gose chinjera chojugwana gina ogo direi wa capitation gose capitation osiba jiji wakaruya siskuru njiro chikonyorwa ekerabone njiro chikonyorwa ekerabone serikali robereti oji kori kabalimu wetani achirwe merongo ebere oyo no mawasiri bwechisemi Ezekiel majo unyadega ko yakwana buri litukurigoro ekaronere ekagwan litukurigoro krate abuna ratio ya next time ni yojuga 50 30 20 kerabono adebirina use jibese gero 50 30 20 askaptezeni yejiskura dena and to understand it goes into manye debina obakongumbura asiskuru na barma banene nigo bagendete gwetera makongu korende nigo tungo bateina ya lemereri igo tuabekire meroberi yokwena kachibase nje jibwato kwe goji sechiskuru ao dinde obokoreri bogendere nindo chegana omu activist oyo moni gasirio bogima bwae kubatakana no weteka konge kwa manyingo sesu mundu excessive breeding iyo ne kyambero kyanyarire ko tebiwe kyambere kine kyanyarire ko tebiwa no mani ose pathologist oyo mode dikambero kyameru buna omu activist oyo ose human rights defender Elizabeth Ekaru ni ganyarire ka go sirio bogima bwae kubatakana no weteka konge kwa manyinga ekeranyarire ka wakwa ekeranyarire ka wakwa mungano itagonyo soma na bwo soma sebeji ya gatatu gaseti ni ya testarali ekaronde gata sense mai kambero nindo jena igambero bono yo kyanyarige komorine bail omosayo yo mogose omosayo bwimya omosaje bwimya kayegatwa ekero ekagiribna ni ganyaride ga ko mwaka orwe tatu mwabo kolengana nekyo Roy Lindigul buhura oyibono onyaride ga ko hak gosiga gwa katatu mwabo Sebastian Ligindu nigo bona igetigwe asensemo ya Gisumbori Polytechnic nigo bono egotekani ga bwate machete soko boko kwa aniga mwagete asomotwe kolende ni bono ni gali nirwe bail igoni yajugo enda gotigara ase sele kerekina kya ikyo chiko enda gotigara rongosuka sepechi ya kane emurugde na bono strangers nigo barachiko base cabinet yomraibwense egarebi karebi ujo korekana ase amaga status ujasa matuko ale bosio kolende nigo yarokane na bona bantu ikabachiko enda ase kambero ekiagara nigo bono mraibwense ara chiko enda maminja yeli chiko ekero abubana gote ibane baoji koba ase as a cabinet oyo no UD general secretary general abono muraiwe saruguna na advisors Kirobas Marara advisory Monica Chuma David Ndi oyo deneda mangana economy na Harriet Ijigai oyo le mangana odeneda mangana yabasubat champion ne mangana rights yabasubat korende ni yarakana na bono wikabantu bachikwenda sekambiro erikwa meli ngane iyo yumuraibwense adagete kobeka buna bantu bachikogenda usabane bachikuikaransa se cabinet ya Kenya Kwanza Ekerondi gereti na Kenya Kwanza leaders ni wabona banyari bako mochumura ibu bombo asimiro moja wani Kenya Raila Odinga monapara ibanda nekrabate abuna ni go Raila arigeti go sabotage
oseni galingite goturubani ense ya Kenya ensezemo yeke magendero konengana na bali banyarire bago kwana yani gago jerekero omuraibo mbwas miro moja na baraibande batwarite musangano monene asense gidigeria kamkunji alituko ria Jumaine Senator Makori Rida Alon Jeriot ni gobana dena tuarore na oburai bwa Azimio ni gobotegete ni gobotegete kwemanyekani tu na guturubania bintu byense na korete na kuyiria serikali ya Kenya kwanza korende ni gadena intu ni gotoganyete turigereri korende ndogo chikoganya bintu biturubaniwe ase ense ya Kenya ngamba mochiri ba mochiri obo bwa Azimio moja aso guturubani gusasa badena ni gobotegete guturubania ense ya Kenya baigo nindoje ni ayo na aragenda tasika city yo ya The Standard bono nduskena ndasini ni ikase beji ya tena kwera ni asika city ya The Nation ekarongo kwira se beji ya Kabere beji ya Kabere ni rimurigede na bono aba Islam ni gobono banyarire bakorangire gose bakobolina omorembe no takire kwene kiwasense ya Kenya ekara babona leaders bono ni gobono baboli una kakiti gatorari omorembe kiagerense ya Kenya isego komorero ni gotoraye nda yora tigare igobono nerbuya omorembe onyare go omorembe no takire onyare go korigererwa abuni go baye kwanda uritukurigo ekara bare go chengera ritukuriabo ria idi ekarabaro jengeri tukoliabo lia idi sijinsebo awo ime yense yeito ya Kenya sensemo ya Mombasa nigo bale bakordo kusaba asensemo eli ya Tononoka grounds asema baade demna ya tiganya sae diga baade demna lendina abantu bonse diga bachamo elinde bakore amasabo na gusaberense ya Kenya kero irategete gotwara omorembe ni badena bono netake na Kenya to maintain omorembe na gokonya ondebwe kirumonto konyane ekero jinga gejijire engaki yogo turbana gwa economy ose ujumi nindo jegaiga South Korea's get young as age counting system change obana nse ya South Korea ni gobona ande ya jenjiri ingaki myake kobarwa oyoro ujuke miaka 33 boni ga uchuko 31 timai dingi bari retia bu asesemo ya South Korea bona bogwe somera orore rende ngaki bagargo jenji emiaka nindo jega igana nyinyi bya Ebola egende ko korwe trial ose ne chikoba entangani ko manyekana ende karoborerwa wa hebra borobore ekogoserali oji asubogima bwa amwanya bantu ekarongosukwa ko jibosoni ngo charali ase beji ya gatano na beji ya kianda beji ya gatano gaseti ya The Standard ya dena development spend at the west in 8 years development ni gokorakana chipese ni goja tumigete ya tegendra tibuya ase miaka 5 ni 3 ya erre bejadan nomo neri mrede na obomo bwa Azimio moja ni Kenya ni obono bwa mochiwe na obomo bwa Kenya kwanza buna ni gobata kete goturubani eserikali tekirani amagania ye gostekirani mirobili yaye gosijira jiri yali leta ba Kenya ekero bale koligia chikura akolengana nabo bota ni abu anene bare asensemo yomora ibuyenze doktora mdo ni gobona ba mobori gosiba momochiri mura ibo bwa Azimio moja rera murodinga buna ni gata kete gokorento kokana economic sabotage asibadena ya serikali derigo jigotegerera na ko ganyoko gosereri gwokuo omora ibwa mu Azimio moja agende gokoramo nabarai bande ekyombegeryo kuri kabali mugete service and commission yabona kyara ribunango kuri kabali memerongibere abali mu chimi emerongibere 20,000 abaya elinde banyare bagokora emirimo ya yogosomia abana na ndio tangani chibasene ko jabegura nsema kwena kuna abalimu abungoli ku bale asinsemo ni gondo jena ed stake on Ruto government of unfulfilled promises ni gobono abalimu abanne bejskuru banyarire bako oro kyugotesena kwabo gojia serikali ya Kenya kwanza anekero bawate abuna omorai bwense nigo amochire osini ganyoruru kwikirana chira jiri alirida ba Kenya ekero ale kwerigeria chikuru nigo badena none skuru nigo bono chanyororo bokong ekero chikonyora inadequate funding usibe chinge chiko genda se jiskuru chikorengana anomnyakero bwa Kenya Secondary School Heads Association Kesha
Jefferson Indimuli Kai nigo bana thena ya iskuru nigo jigendete gutwara obokongwa banene nigo jigendete gutwara mechande menene nigo bona abalimu banyale baendere gutwara meme kongu eyetekena ya chibasize kubatu kiabwango nabachigo chigokonya emeroberio ende asiskuru bono nigo ministry yegisemi ministry yegisemi yanyadege kurigeria mangana yoboteneri bwa matemwe manene eri nego chigokora amangana yo koibera osamangana yo kongaineri korengana ne ministry yegisemi yobana dena ya advisory kose yabekire guidelines asama chikama ya assessment national examination eri gokora okoibera okukorengana namachiga yomaya nigo bono examination centers managers abare principals and the head teachers nigo bono baraji go correct materials in the morning and afternoon as opposed to previous years we karobare go correct masakara imambioka nigo bono noroche ngaki ayo ni garare duwe no mwasiri bejiseme sekeri machogu karade na yaya ministry ndete kobeke miroberio kwenda ngaki okini birengo biokorenda amatem ayo ekardoroje beji ya gatano ataka sedi ya the standard ya gasedi ya nation ni gemo kiridibna climate change ni gobono ya beire ekokosereri gochia sensemo ya wildlife abo ne kyombegeria Kenya Wildlife Service Kenya de kyote abuna ekera mangana climate change uso change kwerire tabia hinji yanyarege ko banigo ya rokene bono nigo ya beire koseria oji asensemeli ya wildlife asense ya Kenya korengana nayo nigo murakero mongo gochocha ana mangana yo kuburwa kwa maje ebintu binde byere buna nonye ni wildlife walia nigo bigo kabia siribo mabwabo oyo ya kwanda yo akorokuna acting Kenya Wildlife Service Director General Erastus Kanga oyo de nabone merobinda kerekobekwa erigororana ki climate change ye tejikwenda gukora eminto tejigokora tejigokora ebintu bibitu etanaine nindo jeregana third round of Shakaura postmortem nigo ya era yegeto mwerio yani okumano no kurigirirwa asemebereri aya rueta sensema ya Shakaura nigo yegeto mwerio aburi tukurigoro ekrobono emebere 338 postmortem ya bereke okorwa ekero yanyarige gokorwa aburi tukurigoro nande katokanye tena exhumation yende gose ogotindo kurkweme berende kageri ko basensemeri ya korangana na umumani bwe serikali Johnson odol ni gadena bono emeberende nkonyara bani bamanyengi kyanye itete ngikyagerdo mundaga kwa yende nyara konyara gikumanyikane konyara na nigo ya agundire ayo ni garase beji ya kiande gaseti ne ya Daily Nation monjumuri na rayo ende to basika setito ekerondo jena nyaboke no alime yumoro ya dena watching us live and clear no alime yumoro berio simambi ya aboniga nindo jigega Brian Nyichwa ya dena no alime yumoro berio Ensakia ndio kiboko yetu mbia sana karumende tuzomaje SMS tino asimambi ya aboniga na ninjara alega ndarana Marabali bado bantumire SMS chabo ase mambi ya aboniga aseda kansini ni ganindo jena Shadus Ogiki nereno alime yumurobelio adana kona sisi adi tamati kabisa biyesana sibalimenda tegotoma SMS yeno asimambi ya boniga didi nyaboke Sovi Mokaya nereno jeno alime yumurobelio aondena Ndizi TV ndio kiboko yetu ekeromenda tekombwatia asimambi ya boniga biyamano yendera kombwatia enero Ndizi TV bwansoma usi kona takana tora enda sense meriende ye studio asinini tukirudi nitasoma SMS zenu ikiongoza vanionseni no alime yumuro yandere kurudiana bonchali adana mark me present na kobegere tikia nene ikiongoza vanionseni Dolphin na korasense meriende no ande no ole moino gaiga sinediga dana tundu korwa omuwa Keri Sterling koru jinsa majijia basi nyabaterere amorio kana mameri nyarangi Tomo somi koru jinsa majijia mabachunya iwa Nyamira Abuakire Buyatu Dadi Masomi Mora Mama Agnes Mokeira Elizabeth Gesare na Rameke na Nyalibo na wabarime yumuroberio Deno Bichange example au dena koru sengerage Kongo ejiro no onde ime mbaka omwaerio uyasana
no abali mbakoma tiango tebi goro yo rwenyi maye kwenda sense meri ndio mutumo ko sinini ende gingoirana ngira da sentu ndende ya kabiri ya magaseti anagaro jina kwenda sense mo ye county so sali alegire kwa sense mo ya county go sense mo yo rwenyi ne na lipa na mpesa ekaro kwa lipa na mpesa abo kwenda business number 888090 kwa begire yo amount beke miemo shilingi 100 ni shilingi 100 peke yake kwa begire yo account name beka Ndizi kwa begire NDIZ yo bana etutuma kindura jingo toma na chokwe bwero rwenyi wa 10000 asemambi yaboniga na yo be komo buko to so weekend onyo no bwate kiri okwegoke naye gosikiri otenga kidura rangiria basani na bono nchitoragire ntwarwara ragirimo to kurangiri basani na kiri obata bwate 50 odena mandazi yabeire yani okwana ngora arende no nyo to seriwa lakini karo bwate besto oseri wote tingwa na muinandagire nkieke bono bona nyore 10000 asemambi yaboniga elinde naye obomobui ase imambi yabone ngengo ira sense mirende studio Joshua na ndara twira sobonjeli bobere butatu tokwirana ningongo enda sense mema city akarongo chikomanya ngai wa kire ikire ase mambi yabone karoli tuko ya Thursday lijiko kato kwa na mangana ako ile constitution go se mangana yirichiko ngwirande ndakwira sense mema city sentu ndende ya kabere toska ile ndo Steve Bwansu ubomo Gusii. Ndizi TV Ubwansu Ubomo Gusii. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereleye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotage tumanye asobwango mono abonda isi vekenambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Spexels Opticians abubare si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho
tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto ne50 na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Nore meire nechibesa choko gendereria na gukinya obonchorere bwao. Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao. Korwa tore chilon choko gendereria meroberio au yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor choko kora obonchoreria ase chiskuru chiabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas chiskuru. Boigon korwa tore chilon ase abaremi na bonchoreria au. Ngoro kukare ngoche musoni yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yani ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebibyesukuma spinach nabogorie bituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisanya biashara bami ninju musoni mobogori chibesa mukorere biashara tiga guikaransa ispo ne chibesa chire musoni wane tokuba arigania se musoni Microfinance onde bwese ogane chibesa chokore biashara use biashara bia bia ni rense na bagucha musoni tomo konye go boost e biashara biaye Nigo tore meumo chiobo songo asama gacha umoja egorobe ntanga ni mbarabare ne benki ya cooperative. Usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere. Msoni Microfinance ya masa. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mbia mwana wana mwanju mwere Ndizi TV akaranda da kobai meyo moroberi Ensakia bona mambere tuko ri Alhamisi tariki 29 muti nyoga tano mu mwaka 2022 na odena rero ni rituko ria kabere rio mwelio rio muti nyoga tano no bona turakora meremeri kwero bere tikokora aboranyora na kwanyuriro lakini turanyoru mono kyaro sikonyora bitoki na naode ya sense meyo ye baby na bokonyona nandi wasukira ake na bonyone ndoge gucherereti ne bitoki biri bitaratoka gwikabona giroko binyora na bonyona wasukire gochibosio ne bitoki garwa binyorire matenyo mondo ningoroje no rime yomorobeyo korwa hoteli ya Buga no arime yomorobeyo asemambi ya boni wenda utobwatia Walter nindo jinande gwatumire ya hote no rime yomorobeyo nara sakali nara sakali mamayi na tumaoteana Ndizi TV ni kiboko yetu no ndime yomorobeyo asemambi ya boni biyamano genda ko basomorobeyo ene Ndizi TV bwansu Gusii kartonda konya kutaboki anena asege bindi yake asentude ntangani asensa meli yamba gaseti bono tiangwere na sega seti ya testandali asebechi gaseti ya testandali asebechi ya 10 eye muregede na bono akimo swati oyomo oyo kale kurwanira amali ya oyo kabeire mo minister Nyagusira Simeon Chae ekarabono ndoje na nanda basacha bane peso kirwa tena yaya oyo no morguito igudai wasomera mangana yuna rende nibe yakorigia yakorigia nande abantu bayesogirwa tena yaya no yore no morguito ngayakoira ingaju ko bageraba igobono abo tukini go bwacha kiwe ni amade ya Nyagusira Nyagusira Power of Cabinet Minister Simeon Chae ye karakoro kya mangana kita makongu sana igoro ya mangana igoro yo moswati yo karodena ya rende nigo arenge omurugi Onyachae na nata getensemo ye bitaliko rende ibona ya siori una ya korona abasaja bande bakaro
muswadi yakabwate go na mangana makongu sana igorende igo nuigwete na buga somero mugano yo asebechi ya ikomi gaseti ni ya Standard nande bado nari yendere ta sebechi yu kerongo suka bosyo ngoira sebechi ikomi na kabene limurite na bono akiombe gerikyo bachara maneji mbebe IEBC niyo korona kia tualire ogosukwana gosekie meroberi aya nyade ke gotenena ekerobono ji deadline chaba ji election ji takere gokorwa angebera angenye asense yeto ya Kenya msimba de basiti mabwabo no mubunge na rusiti mabwaye lakini mane korona deadline ya mangana go conduct by elections nigo ere asim akongu kubatikana nekiombe keri electoral commission tiraro si ukabone nyona ingana ndia teribere iye kerera umwasmiuro moja na Kenya kwanza bakaleta babwatani batano babere kuru ensemo batano babere inde bakwanire ikiyarengie kerengano nekemo na ki amangana IBC rojo kwa constituted kule nego ikabono tiraro kana ekerono no umwasmiuro moja wa Kenya beru seti asijingwana abulitko oria igoro nindo jega ombeta na Nelson Afi nigo bono baendete koligi abuna wakiri baendete koligiri bagali yabo ose mbare egati yabali bategete koligi koba Director of Public Prosecution DBB onyerebuna nudin haji bono na arwete asikeruye kyo akasoa sense meri ya National Intelligence Service bono nindo jena ombeta wikiri fombeta amona Nelson Afi ngati yabali batagete koligie keruye kyo bachikoba Directorate of Public Prosecution DBB ANC ya Kenya ose omosoiro monne bwe serikali bwe serikali ebechi ya 13 na ande nemo rekrete buna Wamarwa oyonere yuchini Wamarwa oyo kabeire former defense cabinet secretary niga denna ogotaka kobeka baruya amo nero bono yagerere abantu abandi bamororire koba omobisa iyo dabone erekerenga kiaya bwate ngiria dedena abaruya bonsi bachamo nande bakwane neriyugirimo kolende eyunero yagerete akabomobisa agati ya ye amo numurai bwense Dr. William Ruto Wamarwa nigo bono nanda terina ere nigo agendete kwamereria serikali ya Kenya kwanza nene keretara bikimiro bilimia yogo konya aba Kenya kerobandete gocha ndeka ngosukibosia asinini manjumure kerongo chuko kwera wikasensemo ya counties kerona ya ikiroro mono teto jakire kasidi ya Daily Nation asensemo ya counties eto jagrase county ya Siaya asebono bado William Oduol oyole mokonyi bo mugabana pe county ya Siaya bado korona tararo asike bawuye sindani kerobona ba MCA bachire wikaze ekambero High Court erinde kwamereria amangana kwamerego tena bono nitakiri kambero gyoka kimwa kesiko ayani gagocha magega kero duri nyarake wikase Senate Special Committee Senate ande bakamwajana ya bono baro batabati koma cha konene okukora agere kusiko lakini bona aba MCA be county ya Siaya baadena bado mapambano wataendelea mpaka baro na William Orurobi sikerangana baro ni baote abuna parambaro chibuna ama mocho na arabugata mange ni gondo jina abana babere ni gobasityo bugima buabo ekero mamumwabo anyarede gakobeke nyombe yo omorero na goita abana babere oyo mubade myaka 10 babwate myaka oyo mabwate myaka 2 no ndabwate myaka 10 kubwatikana aneri roje gosimari troscobas eyo ya korekana litukuri ya chuma ine marogoba mangana makongu sana bina abantu bomanire gose batu the difference zinge umbantu baitira abana umwana ole innocent gaki bono umwana nabo atekomo cha konde gwenzi gose bono emyaka ebere ne myaka 10 kwari gotikari nda abana gaki barabu aye baba mangana makongu sana umwana we nabo gwesomera azebeji yo ya emerongebere naibere umayene naki kiumusubati yakorete bobe agaita abana baye babere ekrasa mbete nyomba na abana baye bagasiri obogima bwaye umugabana bwe county ya Tarakaniti mtomi njuki ni bana nyareka te abuna inaki anyareka te abuna
bariko chikogenda bariko chikokanya makali abo yokurwana ebinyugwa byogotindi na marua asenzemeyo ya darakanidi ka kwa na buri tikorego nigobono anyarika kuruwe kurege tindi gochia saba engiba marua out abuna oikabanyare bago kanya amarua yo asenzemeli ya Central Kenya bakande badena atuwesi pemberesa bunda kwa mtermuko ekera marua gendete kwa amange asensemeli aba governor nigobono governors nigobanya banyarire bako bu ose banyare mbaranyara di conseil Mansai clans ekarobara sensemo ya Transuya ekarobana bagavana bababegete omokia osaba gavana batatu niko babegete omokia kwene kuna Mansai clans au bere Silia na wasinigishu asensema Transmara West ngoja barama na okwana amangana amo ekarobona bagarekobu na echie kamerongebere na isano je enosain ngaralo boda bono nigo bado abagabana abo basinyuko baleta amabantaabo ekarabono abantaabo na barubakare kwenda chinjira cyabo ochi ase ensemende ndoje gaseti ya Daily Nation yabuno ngokora magana ya counties ekarabono ngorana ase gaseti ya The Standard magana counties ndoje na bono quarters nigo batoma goko ekaro serikali ya nyareke kora libuna ngochiere koba 174 acres chia obole mukuru asensemo elinani Richard Nyamage oyo okoragereri tukoliria nyardiga koiboru ase family yae na akera nyarde kago suka gochi gurwa sobole mobwabo bwichisokora ya sensema yambare nigobono aba agati abande bali batabwa chindemero nigobono okora babwate omogoko kera serikali ya radibuna ni chikoba ekinsemo yebiginga na barabaji kwegendereria ase obogima bwabo asenzemeri ya coffee meronge bere ne kwana degoro na kibono coffee farming ego chikoja ego tware comeback ase asenzemeri ya Mount Kenya region nyorena muraibo muramukonyi muraibo enseri katika shawa amana baraibande mbaika asenzemeri na odabuna ngakimiro berita kerekobe kuyo qualify kahawa asenzemeri ya kanono jibino molimbono oikachi kogoka na ndatwara mogoko ekarodi form sigende de korosi wa chiko konya mangana a coffee ebeche yemeronkebere nemeronkebere nisizo ejemergerede na kyobo ngakimiroveri ya coffee egende kobe kwa county ya Bungoma boigo ne rondoje na emeroveri ne egende kobe kwa nonye abantu bakare ko konigret club ekyo ya coffee kose bakare ko diga amangana coffee ya sensemeyo ya Bungoma aboge beche merongebere nainya sensema ya counties ni gobone murigedena aba musebe ward ebe county ya Siaya ni gobono ba chira sekambiro ekarba dena bono ne kambiro yoga kera mwaka isko William Modori yoro mokonyi bo mugabana se county ya Siaya karba dena bado bara mbarisaneka noko na chukua na chokorwa se senate ba chira bana sekambiro ekarba dena sisi bado atujaridhika na kibanyara bako koraboigo boigo nindo chegaiga ase county ya Kisumu babegete miroberio chikwene kibago beke brand yoko nekina amangana ye jinswe ngole ndware asensemena abonjeri be jinswe asensemeyo ababunge bali ba East Africa Assembly Registrar Hassan Homal ni gobana nyarega kubolia ba Kenya ko baba toereru na baremererie ekara serikali ndete ko beke miroberi yokwene kina nkokonyere go sengo keyere birengo bibogimo bubu akongire ase ense ya Kenya ayundo jina arara sensema ya magazeti ya sensema ya counties omwanchumuriri ya semambi ya Boniga utakwe somera mangana business na boko genda somere asijiga sejiji kyango twara sensema yo bonjeri kubwadina nkerekie kebwanje tumeto mondra ko orega set orore drain yoga okora mondra bwanje tega set ogora ebintu mbiri bibiko baimebiri byogo cheswa sebiri byogo oichoria yone kubwadina nkerekie kebwanje de asiga set erinde kwa nyorire na yebwe somere nchiga siane no kugochuteritu na odebina nkereki kere asiga seti yo ende naye kwamanya kugorega seti eri bwanjete asiga seti ya Taifa leo nigo emolekerete yere chuma seti ya Taifa leo ngonye igorande asinini ya charalire lakini bado ikirudi nitakusomea ngototo petoro na eldraini yelitiko lialero neriyeye ngwiranire karongendete konyako yetubora igo mwanchumuriria aseri tuko lialero lituko lialero nigo lile
June tarehe 29 imefungua mwaka 2023 wote bana Rais Ruto alifuka mpaka. Kama chikorana mahakama ilikuwa pia imepatrisha uteuzi uliofanywa na huru. Kama chikorana bono umuraibu ense alifuka mipaka ayani gago chekero bono hatua ya Rais William Ruto kuruhusu washauri wake watatu na katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance UDA Robert Marara kuhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri imesua maswali kuhusu iwapo alifuka mpaka uliowekwa na katiba. Gazeti emorikedebu na rahizi ni gobono okore tanilio mupaka korengana ikarao teana abashauri bali be serikali baikaranse ase cabinet bono abalingoli bali belichiko gwakiri karaje bado nabunda muboli linganeli na bara tutebina imbobe goikaransa linkiko ingie katiba ko tebona abashauri be serikali Torene mpaka ole General Secretary General katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance inkia chokora se cabinet ayuna rama swali abakanye bakare kweboli na bali bande baraza la mawaziri inkima chokororo ina gazeti ya The Standard de gazeti ya Taifa Leo emorekerete pa wone murudena naibu gavana Odoli bado mashakani. Yani konyi bumu gavana kwa county ya Siaya bado mzee wa hapa kumustaki kotini baada ya seneti kumpata bila hatia. Pono barba tena bado baromba jina hatia neroro na onye seneti ya kana una teyo. Mishahara ya fagia fedha za maendeleo. Omori kwa sedi ya Taifa Leo na mreketena haya mishahara mengi bantu bako beke mebuko ni gobono nero ya kolire ama genderero na pesa zinazotengwa katika miradi zimepungua hadi shilingi bilioni 579 na hiyo kupungua kwa asilimia 23.4. Igobone mesara ni gabanta bangala chikuri mesara kwa development yense ya Kenya kulingana na numuri kibiga seti ya Taifa Leo. Mtihani wa majaribio wa KCSE somo la Kiingereza ine riba au jabali kagaiga bei ya Ken yaendelea kupanda. Gobono nuro chabwa sensemeyo ya Taifa Leo na laligete anene na aliarengasi gazeti ya Taifa ya The Nation ekarabono na serikali kuajiri walimu 20,000 babekire chibese eriko chikolika walimu emerongo 20,000 kochikolika 20,000 eyo nerondoje emorekeire ase gazeti ya The Standard gazeti ya Taifa Leo asemambi ya boniga lakini mange na ali ngorora asema gazeti bono na yore nyorere kopi yao asemambi ya boniga bwesomere asoboime asobogare nande naye oisandeke olindi na gochuteire asemambi ya abone mbia mona son manda takoba asumuroberi bwensakia bono mambia akarama wandena no morime amubanduki ngo hata mpaka tokore omuroberi tosuka osuke ni goreterwa mange ikiara egasiane no gukomanya no kugosemia boigo egasiane no ku educate inform na ku entertain igobona kana de no turinaye tatobe naye mpaka omweri omwanjuburi ya semambi ya abone kana jana jigijida kemeronge tato naibere ase enseyemo ya bono mambia tikanda kwera sense meli ya gomoka nago monthly ya Safaricom ende bwe manyere na kyokwe bwera kyokwe nyora urwenyi asemambi ya boniga kurwa sense meyo ya Safaricom bintu mbire bakwena na Safaricom tibando singwera na bale bintu mbire bakwena na ko muntu ngwe bwera ale jibese buno bogmo bwa kongirega bwebwere no ne jirubere bwebwere no ine ribweyemo bwebwere no ne jimisano iyo wasukire bosyo iyo hono nkyo gokora bagori kirabuna dial *544# osogende my Safaricom app ugore monthly bundles korwa gorira budende egingo de bare ospinie ndugere bago ospinie abu oskio jibosyo pwenyorere au inyora no motienyi gokoera gosemba bwate umuntu ngwebwerare 1 million Kenya shillings meta bekaro mutako bachingo binkwa kuchiri go muntu na chakero chingo byabu okwendanga na 1 million Kenya shillings sijibesejo agochikobwa ayundo je narare kurwa senze media Safaricom gomoka na go monthly igobono egasiago gomoka
totigaramaga gomoka asenjera ya bene asemambi ya boniga biamono kana kurikula sensema ya magaseti na ndensio mia sensema ya chosho studio tokwirana ni mayo sewa kirio igire tumago manyanga kitosuka gojibosio asemambi ya boniga ne on this TV bwansu bombosi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwanchumuliriye bwe televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televishoni yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosoko menta na bogo toikera ase utwakire simi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV nito ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi orogendo rw'ekikilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima elyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesa barya yobonchoria nigo tokuririria inakie kerengererio kegonchuka na kobemeremo eyekorete ngeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria esabari yo bonchereria no murubiri koletwa asore negetasenikia Ndizi TV kera litukolia Alhamisi ensa eyemone nusu ya marogoba astogotalira abonchereri a imenesiko yorogongorwa Gusii twasangana barabuo esabari yabo ase obonchereria ngaiba chakerete mbitambukiro kiba imukiri asokwene kibunangu kini bare obonchereri bwabo nabo igokwa egendereria ase kera lituko umerana nere kira rituko lya Alhamisi enseye muninsu ya marokoba na voigo moiroro rituko lya Jumatatu chinsa isanu na ibere cha mogaso asumurubiriyo wesabaria yobonjoria ime ya Ndizi TV. Gesa hardware Kisii neduke konia ebintu by'ubwagachi asamaguri uranyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chubwa kenyomba chiria cha Duracoat emirango chibord cha Gypsum MDF boards chitap chiamache ceiling boards curtain rods door locks chichabi mabo kitchen sinks na chain links na boigo nebintu binde binge batariri imiyumu Kisii ensemo ya Former Uchumi Supermarket Makutano Junction neduka ya kabere opposite NCBA Bank nedukende nigere ime yomo churungo magega ye Weighbridge ime ya Homa Bay nigeduka yabo ere magega ye stechenene ime yomo Kisumu nigobare asesemo ya Gormaya Street ime yomo Chonthiwa nigobare opposite Wachonya Petrol Station naboko bakiresimi ase namba enotisano na ibire kiandeyemo kiandainye isano na ibire isano nemo gose enotisano na ibire kiandamara kabere ibere kianda inye ibere isano na ibire isano. Gesa Hardware Kisii, bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa Hardware. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hiyo hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto,
kuona wanyamapori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the Bride of Kisii. Alright, asante sana mwanchumu liko Ndizi TV. Somo rubuchinge kiritukolia roguna botambe tigankwari nsanga mange tokuwa na mange. Kwa tangoro kwa tereka buna ige tinginye kinga? Ikengaini. Kiriyo bondi kyagache murego twagasaye mwaye. Embureke ko tugasaye mwaye. Tingigikero cy'umugusi no murobyo bw'igikoro cy'umugusi. Uyuri nikirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi. Chinyenjo chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga. Rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa se cyombe kya lisiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya no omwama to yago kobeke ibo. Iga amate yarenga